pregunta, todos pueden perder. Dave había sido eliminado. Que comienza su desafío de... Así. Ya sé. Ya sé. Tendrán que acampar. Serán 2 equipos que tendrán que acampar. No son de la temporada. Ok. Ok, acá está un equipo que se va a acampar. Ok. Bueno, ya que ellos quedan 4, pues serán otro. Primero de todos ellos que lleguen, gana la inmunidad. Corny llegó. Y los otros también llegaron. Corny, ¿a quién eliges que sea eliminado? Elijo a Topher. Dice que elige a Topher. Topher ha sido